Hai, jumpa lagi di sesi rekaman video kali ini. Kali ini Kristi nak buat demo aloe vera gel. So, macam mana aloe vera gel ni boleh bersihkan kita punya usus. Sebab usus kita ini kan dalam bertahun-tahun kan, kotor kan. So, nampak tak ini? Ini adalah air minum. Air minum yang biasa kita minum hari-hari kan. So air ni adalah sama dengan usus baby yang baru lahir yang masih menyusu susu ibu. Masa tu usus ni bersih kan. Jadi dia punya pertumbuhan, baby punya pertumbuhan sangat cantik, kulit sangat cantik semua masa masih umur 2 tahun ke bawah, sebab belum pandai makan makanan-makanan yang kita masak tu lah. So bila kanak-kanak sudah bertumbuh, kita sudah bertumbuh umur dari 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun, 10 tahun. Apa terjadi dengan usus kita? So ini Kristi ambil betadine ni sebagai sampel. Sampel sebagai bahan-bahan yang dipakai untuk injection ayam. Nak cepat besar kan, bayam tu nak cepat besar, nak cepat supaya cepat dijual, cepat dipotong. So ini adalah bahan betadine. Juga sayur-sayuran, buah-buahan yang kita makan kan diawetkan dulu supaya dia tak cepat rosak, betul tak? Biasanya kan banyak buah-buahan, sayur-sayuran dari diimport. So memang akan banyak diawetkan supaya dia tak cepat rosak. So Kristi ambil ini betadine ni sebagai sampel, sebagai bahan-bahan kimia tu semua. So betadine ini adalah bahan ion negatif yang sangat tinggi. Jadi kita tak boleh makan. Ini hanya obat untuk luaran sahaja, obat luka di luaran ya. So Kristi ambil sampel ni sebagai bahan itu semua. So bila kita kecil-kecil kan usus kita bersih. Lepas tu kita dah mula makan. Dah pandai makan, umur 2 tahun dah mula makan kan. Dah mula belajar makan nugget, makan burger, makan hotdog, betul tak? So umur apa? Kita ambil ni sampel, kita makan nugget, makan hotdog, makan ayam goreng. So lepas tu umur pun sudah bertambah, umur dah 5 tahun, umur 10 tahun, umur 15, umur 20, umur 25, umur 30, umur 40, 50, 60. So tak berhenti makan kan. Kita makan, akhirnya apa terjadi dengan usus kita? Makin lama makin kotor. Okay. So usus kita ini kerja dia adalah menyerap, betul tak? Dia menyerap, mengembang. Itu kita punya kerja usus kita hari-hari. Apa yang kita makan tu semua diserap. Lepas tu dia mengembang. So saya ambil sampel usus ni. Apa tak? Maggi. Siapa yang biasa masak Maggi ni? Mesti yang ini semua dari kita yang tengok video ni mesti semua makan Maggi mi kan, suka Maggi mi. Anak saya suka Maggi mi. Kalau boleh hari-hari dia nak makan Maggi. Tapi bukan maksudnya nak suruh makan Maggi ni. I nak just ambil sampel sebagai usus kita. Sebab usus kita ini kerja dia menyerap, mengembang. Jadi Maggi pun sama. Bila kita masak, masak dia kan, dia jadi kembang dan serap itu air tu. Kadang sampai kering kan, bila kita masak Maggi sampai dia kembang sangat tu, sampai air tu jadi kering. So apa terjadi bila kita makan, usus kita jadi macam ni. So ini kita ibaratkan usus kita lah. Sebab usus kita kerja dia menyerap, mengembang, menyerap. Jadi sama Maggi juga, menyerap, mengembang, betul tak? Nampak? So apa terjadi bila usus kita dah makin kotor macam ni? Yang tadinya masa kita masih umur muda-muda, umur 20 tahun ke bawah kan, usus kita menyerap dengan baik. Apalagi kalau masih remaja kan, dia masih serap makanan tu
Makanya kita punya pertumbuhan masa remaja sangat baik, sangat cantik. Naik. Dan kulit pun cantik lagi umur 20 tahun ke bawah, kan? So usus nih, bila dia sudah kotor macam ni, dia sudah mula kurang penyerapan. Nampak? So bila sudah mula kurang penyerapan, sistem imun badan akan mula menurun. Bila sistem imun badan mula menurun, akhirnya kita mudah jatuh sakit, sering demam, sesema, flu, mudah batuk. Betul tak? Sebab sistem imun badan kita sangat lemah. Sebab kenapa lemah? Usus kita tadi patut menyerap nutrisi, yang makanan yang kita makan tiap hari, makan vitamin tiap hari tu, makan sayur, makan buah-buahan, makan setiap nutrisi yang kita makan dia tak serap dengan baik. Kenapa? Sebab usus kita ni makin lama makin kotor. So apa terjadi? Bila kita demam, sesema, batuk, biasanya kita pergi jumpa doktor, betul tak? So bila kita jumpa doktor akan cakap you kena minum air banyak. Nampak tak? Ini air. So kita minum air banyaklah. Selalu kita dapat nasihat dari doktor, kita disuruh minum air banyak-banyak, betul tak? Supaya boleh buang tu toksik keluar, boleh buangkan toksik kotor-kotor dalam tu kembali. Tapi walaupun kita sudah minum air banyak-banyak, masih tak membersih betul-betul keluar. Masih tetap hitam, masih tetap kotor. Masih banyak yang kotor-kotor dalam usus kita itu melekat. Nampak tak? Kan? So masih kurang penyerapan lagi. Masih tak keluar lagi kotoran tu. Sebab kenapa? Air ni dia molekul dia besar dan dia tak boleh masuk dalam celah-celah kita punya usus yang sempit-sempit tu. Sebab usus kita ni permukaan dia yang bahagian penyerapan tu dia ada namanya bili. Bili ni dia fungsi dia menyerap setiap nutrisi yang kita makan. Jadi kalau dia kotor, akhirnya dia tak boleh menyerap dengan baik. Jadi apa yang terjadi? Apa kita kena buat? Apa yang kita harus buat untuk membersihkan usus ni? Adakah kita harus bersihkan dengan sabun? Kan? So kebiasaan kita hari-hari, kita punya rutin harian kan mandi, gosok gigi, shampoo, kan? Hari-hari kita gosok gigi, hari-hari kita buang mandi kan, dengan pakai sabun, dengan pakai air. Kalau dua elemen ni tak ada, air dengan sabun tak ada, tak lengkap kan. Kalau kita mandi kan, dia mesti ada dua sabun dengan air. So ini tadi kita hanya just minum air saja. Jadi dia tak berapa bersih sangatlah, masih kotor lagi. Jadi apa kita kena buat? Kita kena cari sesuatu yang bersifat semula jadi sabun. So dalam banyak-banyak tumbuh-tumbuhan, banyak-banyak buah-buahan, ada satu jenis pokok yang semula jadi ada sabun. Dia memang ada semula jadi, tanpa ditambahkan, tanpa dibuat. So nampak tak? Botol kuning ni isinya adalah aloe vera. Aloe vera itu sifat dia macam sabun. Pernah tak kita potong aloe vera yang dia ada lendir-lendir tu kan? Itulah yang dia sifat macam sabun tu. Jadi apa kita kena buat? Kita nak cuci usus kita yang kotor bertahun-tahun kan? So kita ambil ni, goncang dulu. Nampak? Ini pure aloe vera pure. Ini tak ada bahan-bahan pengawet, tak ada pewarna, tak ada campuran air, tak ada semua aloe vera punya. Memang dia pasti lah. So apa terjadi dengan usus kita yang bertahun-tahun dah kotor ini? Kita dah minum air ni sampai kembung perut tapi tak bersih juga. Kita minum aloe vera ni. 1, 2, 3, 4. Nampak tak? Tadi saya rendam dalam air pun dia tak bersih. Tapi bila saya rendam dalam ini saja, sekejap saja sudah mula bersih dah. Kenapa dia bersih? Sebab aloe vera, lidah buaya ini dia bersifat seperti sabun. Nampak? Dia macam sabun. Dia tak ada
bukan dibuat-buat, dia memang semula jadi, dari alam semula jadi. Memang Tuhan sudah cipta semula jadi sebagai bahan untuk membersihkan usus. Okey, nampak tak? Tapi jangan sembarang lidah buaya juga ya. Ada banyak jenis lidah buaya dalam dunia ini, lebih kurang dalam 200 jenis. Jangan sembarang, sebab di antara 200 jenis spesies aloe vera ada 5 spesies yang terbaik, yang berkualiti, yang selamat kita minum. Antaranya adalah Barbadensis Miller. So yang ini adalah Barbadensis Miller. Okey. Ini lidah buaya yang spesies Barbadensis Miller. Jadi bukan semua lidah buaya yang macam kita tanam dekat pokok tu, dekat pasu-pasu kita tu, bukan semua boleh makan. Kalau setakat untuk guna luaran boleh lah, boleh untuk sempo, untuk rambut, untuk kulit. Tapi kalau proses dengan tak betul pun kita akan gatal lah. Sebab saya pernah try juga dulu, gosok dekat kulit gatal. Saya punya kulit gatal habis. Sebab saya tak tahu cara proses dengan cara yang betul. Okey. So lagi satu saya nak tunjuk demo. Okey, sekejap. So ini kan kita sudah cuci, sudah mandi, kita sudah cuci usus, lepas tu kita dah buang kan, lepas tu kita lapar balik, lepas tu kita makan balik, betul tak? Mesti makan balik. So apa terjadi dengan usus kita dah bersih, lepas tu kita makan balik, kita makan benda yang sama, makan KFC, makan McDonald, makan kari ayam, makan apa tu? Itu nasi lemak, makan rendang, macam-macam kan kita makan benda yang sama balik. Tapi apa terjadi dengan usus kita yang sudah bersih? Dia sudah tak senang melekat kembali, sebab masa tu ada protection. Bila kita minum aloe vera, dia ada protection, time kita minum tu. Selain dia bersihkan usus tu keluar, dia protect kita punya usus, sepanjang usus ni, supaya bila kita makan balik dia tak akan senang melekat kembali. Okey. So dia tak senang melekat kembali, nampak? Kan. So lepas tu dalam lidah buaya ni dia sudah ada 200 jenis khasiatnya. So apa kita kena buat? Satu lagi ni saya tengok ni saya punya ini, nampak? Elektrik. Kita nak test tenaga test tenaga. Berapa banyak tenaga, energi yang kita boleh dapat bila kita minum aloe vera gel dibanding dengan kita minum air putih sahaja. Minum air putih ni kita hari-hari memang kena minum air banyak, tapi berapa banyak tenaga kita ambil bila kita minum aloe vera dengan air, mana banyak tenaga yang kita dapat. Lagi bagus kalau kita dapat lebih banyak tenaga kan. So I sekarang nak testing tenaga, test tenaga. Nampak tak? Nyala kan? Kuat kan? Nyala tak? Kuat. Ini ion negatif dan positif. Bila saya sambung, dia akan menyala. Kuat. Nampak? Kan? So, sekarang saya nak test dekat alam air. Ini air putih. Air yang biasa kita minum. Ini saya minum mesin Coway punya. Nampak? Ini jauh. Saya jauhkan nampak? Menyala tak itu lampu? Menyala kan? Menyala juga. Tapi tenaga itu tak berapa kuat lah. Nyala. Memang ada tenaga. Sebab kita tahu air ni dia ada mineral dan dia boleh mengalirkan tenaga, memberi tenaga. Tapi tenaga yang dibagi oleh air tak seberapa banyak dibanding dengan coba kita test dengan ni sekarang pula. Wah, kuat kan? Nampak tak? Lagi kuat dia punya nyala. Sebab kenapa? Kenapa boleh jadi macam tu? Kenapa air tak berapa kuat tenaga? Nampak? Kan? Kenapa aloe vera bila kita minum dia lagi lebih kuat nyala dia? Itu buktinya, maknanya bahwa aloe vera, lidah buaya ni, dia semula jadi dalam dia sudah ada 200 jenis khasiat yang
kita perlukan setiap hari. Yang badan kita perlukan setiap hari. Bila kita kerja kan, kita punya kehabisan tenaga, kita letih, kita cepat letih, cepat penat kan. Jadi sebab tenaga kita sudah terkuras keluar. Jadi kita kena masukkan kembali tenaga, energi kembali. So bila kita minum, tenaga kita dengan cepat kembali. Jadi sangat bagus kalau kita minum air sambil tu kita minum aloe vera. So nampak tak, ini badan kita, ibarat badan kita yang dah penuh dengan toksik, yang lemah ya, badan kita yang lemah. Lepas tu kita tambahkan tenaga dalam, kita tambahkan. Nampak ini nyala tadi, nampak tak, nyala tu tak berapa kuat. Sekarang ni I nak tambahkan aloe vera dalam. Apa terjadi dengan badan kita yang penuh dengan toksik, yang dah lemah, lepas tu dah tak tenaga, kita tambahkan tenaga. Tada! Nampak tak? Kan? So dia makin terang lampu tu, sebab dalam aloe vera sudah ada 200 jenis khasiat yang badan kita perlukan setiap hari. Okey. Nampak? So lepas tu okey, lagi satu. Nampak? Ini badan kita yang penuh dengan toksik, yang dah penuh dengan bahan kimia yang kita selalu makan, asap kenderaan, pencemaran dari udara yang selalu masuk tiap hari dalam badan kita kan, asap rokok, makanan yang kita makan. So dia akan membuatkan kita punya badan kotor, terutama bagian usus lah. Jadi apa kita kena buat? Kita minum saja aloe vera. So apa yang aloe vera nak buat? Nampak? Tu. Nampak dia sudah jadi nampak macam hilang kan? Nampak macam hilang, tapi dia bukan hilang, tapi dia sudah balut. Itu kotoran-kotoran tadi yang dah melekat dekat bertahun-tahun dalam usus kita, dia akan balut, dan bila kita buang air besar, dia akan keluarkan sekali. Jadi selalunya bila first time kan, usus kita memang kotor, bila kita minum dia akan keluar hitam-hitam, dan itu najis, sangat berbau lah, sangat berbau, dan memang tak boleh tahan lah bau dia, sebab yang bertahun-tahun tu dah keluar. Okey, so saya nak share. Okay. Macam tadi saya cakap tadi, ini nampak tak usus kita ni kan, ini usus masih baby kan, usus masih baby ni masih bersih. Ini usus orang dewasa. Orang dewasa ini dia punya usus jarang sekali yang ada dan normal. Ada yang usus jatuh, ada yang sudah benjol sana benjol sini, ada yang sudah terlilit-lilit tu, ada yang bengkak kat ujung tu sana, lepas tu ada yang kosong, lepas tu ada isi, lepas tu kosong lagi. Ini semua usus orang dewasa yang bermasalah lah. So ini adalah usus orang-orang yang sudah dioperation lah. So dalam 22,000 pasien di bedah, ternyata usus orang dewasa memang banyak yang bermasalah. Okey, nampak tak keadaan usus kita yang kotor sangat. That's why lah kita macam-macam penyakit datang. Itu pasal penyakit tu datang dari usus yang kotor. 80 hingga 90% penyakit datang dari usus yang kotor. Dan yang kedua, usus, selain usus, kita kena jaga kita punya saluran darah juga kena jaga. Sebab dua benda ini yang harus kita betul-betul jaga. Kalau usus kita kotor, lepas tu saluran darah kita pun kotor, inilah yang macam-macam masalah datang. Jadi saluran darah pun kena jaga jugalah. So di sini Kristi nak share macam mana nak jaga kesihatan dengan cara yang betul, dengan segitiga kesihatan. Mula-mula kita kena detox dulu, cuci dulu usus yang kotor ni, bersihkan dulu, buang toksik dulu. Macam kita tengok demo tadi kan, macam mana itu aloe vera buang toksik keluar dengan cara yang cepat dan selamat. So bila kita di detox, lepas tu kita tambah nutrisi, masukkan madu, protein,
bee pollen, royal jelly. Ini tambahan nutrisi. Okey. Lepas tu kita masukkan pula sistem imun badan. Kuatkan sistem imun badan. Kita masukkan pomostin, vitamin C, bee propolis dengan garlic dem. Ini segitiga kesihatan. Jadi kalau betul-betul kita nak jaga, kita kena amalkan cara segitiga kesihatan ni. Kalau kita tak buat detox dulu, terus kita masuk vitamin, kita masuk sistem imun badan, tapi usus kita tak bersih, tak boleh serap dengan baik. Kalau usus masih tetap kotor macam ni, kita punya duit tu mubazir je lah sebenarnya. Hanya duit kita yang kita dah beli produk tu mahal-mahal, bagus-bagus, tapi kalau kita tak buat detox dulu, kiranya duit kita tu mubazir sahaja. Jadi Kristi just nak share. Jadi kalau nak menjaga kesihatan dengan cara yang betul, pastikan dengan cara ikut segitiga kesihatan. Detox dulu, buang toksik dulu, lancarkan saluran darah dulu dengan Arctic Sea. Lepas tu masukkan tambahan nutrisi, susu, madu, tambahan contoh kita makan sayur hari-harian lah. Lepas tu tambahkan sistem imun badan, kuatkan sistem imun badan. Jadi dia sudah lengkap lah. Okey, so itu saja perkongsian saya. Semoga membantu, dan jika anda yang ada yang nak cuba untuk dapatkan produk ini, anda boleh call Kristi dengan ambil nombor telefon yang kat bawah tu. So boleh kontak, boleh tanya macam mana nak dapatkan produk ini, dan kami boleh akan coaching anda dengan personal. Kristi akan coaching ya. Kristi akan coaching macam mana nak detox dengan cara yang betul, macam mana nak dapatkan produk yang betul-betul ori punya. So pastikan dapatkan yang ori, jangan asal beli nampak botol sama di luar, tapi isinya di dalam belum tentu sama. Jadi pastikan dapat yang original. Macam mana nak dapat original? Dengan money guarantee back 30 hari. So anda kena call Kristi atau FBO yang lain lah. Tidak boleh sembarang, sebab makanan yang nak masuk dalam, yang nak kita makan, nak minum ni tak boleh sembarang. Kita kena pastikan adalah original, yang betul-betul selamat. Jangan tengok harga murah saja terus beli, tapi belum tentu sama isinya di dalam. Jadi kalau anda ambil dari tempat yang betul, dari HQ, kami boleh membantu anda. Okey, jangan lupa tekan button share, love and like, follow. Anda follow, saya akan follow anda balik. Okey, bye, see you.